Friends, so today's class we will be talking about kingdom Protista. What is Protista? All single-celled eukaryotes are under Protista. Now, eukaryote, U means true and karyon means nucleus. So, जिस organisms में true nucleus है, like nuclear membrane present है, जो true nucleus है और जो single celled है, वो सब प्रोटिस्टा के अंदर में आते हैं. ठीक है. सो सिंगल सेल्ड यूकेरियोट्स आर अंडर किंगडम प्रोटिस्टा. Both zygotic and gametic meiosis found. Now, what is zygotic and what is gametic meiosis? Zygotic meiosis. Zygotic means division of zygote. Zygotic meiosis means division of zygote. And gametic meiosis is, what is gametic meiosis? Gametic meiosis, gametes fuse during fertilization and form diploid zygote. Gametes are fused. So both zygotic and gametic meiosis found in kingdom Protista. Presence of cilia and flagella. सीलिया भी प्रेजेंट हो सकते हैं या फिर फ्लैजेला भी रह सकते हैं. सो सीलिया और फ्लैजेला क्या है? नाउ सी द डिफरेंस ऑफ सीलिया और फ्लैजेला. लाइक दिस इज एन ऑर्गेनिज्म. These are cilia. Cilia, and this is an organism. So this is flagella. Now see the difference. Cilia flagella से छोटे होते हैं, ठीक है, और फ्लैजेला का लेंथ, फ्लैजेला बड़े होते हैं. सीलिया बहुत सारे रह सकते हैं लेकिन फ्लैजेला नंबर्स में कम रहते हैं. 1 to 8 फ्लैजेला, मैक्सिमम 8. ओके, दीज आर द डिफरेंस. सीलिया साइज में छोटे हैं लेकिन फ्लैजेला साइज में बड़े हैं. सीलिया बहुत सारे रह सकते हैं लेकिन फ्लैजेला बहुत सारे नहीं रह सकते हैं. लेकिन बोथ cilia and flagella both helps in locomotion in lower group. Now reproduction. Sexual mode of reproduction and asexual mode of reproduction. Both are present in kingdom Protista. Protista में sexual and asexual दोनों reproduction देखा जाता है. They are connecting link. Now connecting link. Phylogenetically, the kingdom Protista acts as a connecting link between the prokaryotic kingdom. Prokaryotic kingdom क्या है? Monera. Monera है prokaryotic kingdom. Between the prokaryotic kingdom Monera on one hand and the complex multicellular kingdoms. Multicellular kingdoms क्या है? Fungi, फिर Plantae and Animalia. So, kingdom Protista acts as a connecting link between the prokaryotic kingdom Monera on one hand and the complex multicellular kingdom of fungi, plants, and animalia on other hand. So these are the characteristics of kingdom Protista. Now let's see the classification of kingdom Protista. Now classification of Protista. They are broadly divided into 5 groups. So ये 5 groups क्या क्या है? Number 1, chrysophytes. Number 2, dinoflagellate. Number 3, euglenoid. Next is slime mold and protozoans. So they are divided into 5 groups: chrysophytes, dinoflagellate, euglenoids, slime molds, and protozoans. Now let's see this groups. So ये 5 जो इंडिविजुअल ग्रुप्स है, इसके जो कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है, इसके एग्जांपल्स क्या है, वो अब हम देखेंगे. नाउ लेट्स सी दिस.
So, chrysophytes. What are the characters of chrysophytes? Now, chrysophyte, it includes diatoms and desmides. डेस्माइट्स को हम गोल्डन एल्गी भी बोलते हैं, गोल्डन एल्गी. Now, they are found in fresh water and और मेराइन एनवायरनमेंट. फ्रेश वाटर में भी ये देख पा सकते हैं हम लोग इसको, और मेराइन एनवायरनमेंट में भी डेस्माइट्स और डायटम मिलते हैं. नाउ दे आर माइक्रोस्कोपिक. अंडर माइक्रोस्कोप हम देख पाते हैं, सिर्फ माइक्रोस्कोप के अलावा हम इनको देख नहीं पाएंगे. सो दे आर माइक्रोस्कोपिक. In diatoms, cell will form two thin overlapping shells which fit together as in a soap box. Diatoms. This is diatom, like this. So ये soap box की तरह एकदम ऐसे fit हो जाते हैं. They are fit together as in soap box. दो overlapping shells overlap करके ये soap box की तरह fit हो जाते हैं. And silica makes their walls indestructible. Now, diatomite, used for polishing and filtration of oils and syrups. What is diatomite? After the death of diatom shells, the outer covering, that is the silicified walls, become accumulated at the bottom of water. The accumulation may be thicker during favorable conditions. These deposits are called diatomaceous earth or diatomite. Means डायटम्स के डेथ के बाद जो आउटर कवरिंग जो है, ये जो आउटर कवरिंग है, ये आउटर कवरिंग इज accumulated at the bottom of water. बॉटम ऑफ वाटर में ये आउटर कवरिंग ऐसे एक्यूमुलेट होते हैं, एक के बाद एक एक्यूमुलेट होते होते फिर बहुत टाइम तक ये एक्यूमुलेट होते हैं. ये एक्यूमुलेट होते होते थिकर होते जाते हैं ड्यूरिंग फेवरेबल कंडीशन. फेवरेबल कंडीशन में ये धीरे धीरे थिकर होते जाते हैं. सो आफ्टर डेथ ऑफ डायटम्स, द आउटर silicified cells accumulated in the bottom of water and their became thicker during favorable conditions, and this is called diatomite or diatomaceous earth. And this diatomite used for polishing and filtration of oils and syrups. Now, what are the reserve food of chrysophytes? Leucoxin and oil. Pigments, chlorophyll A, chlorophyll C, and fucoxanthin. Asexual reproduction. Asexual reproduction takes place by oxospore. They are known as pearl of ocean. इसे pearl of ocean क्यों कहते हैं? Because it use sculpturing and ornamentation. ये ornamentation और sculpturing के लिए यूज होते हैं, so इसे pearl of ocean भी कहते हैं. Diatoms are the chief producers of oceans. Most of the diatoms are photosynthetic. बहुत सारे diatoms photosynthetic हैं. Now, Cosmarium. Cosmarium is a desmide or golden algae जो यूनिसेलुलर और नॉन मोटाइल है. ये कॉस्मारियम एक गोल्डन एल्गी है जो यूनिसेलुलर और नॉन मोटाइल है. सो दिस इज द कैरेक्टर्स ऑफ chrysophytes, and Cosmarium is the example of chrysophytes. Next is dinoflagellate. They are mostly marine and photosynthetic. Dinoflagellate, maximum dinoflagellate are marine और ये photosynthetic भी है. They appear yellow, green, brown, blue or red
डिपेंडिंग ऑन द मेन पिगमेंट प्रेजेंट ऑन देयर सेल्स। ये येलो कलर के भी हो सकते हैं, ग्रीन भी हो सकते हैं, ब्राउन, ब्लू और रेड कोई भी कलर के हो सकते हैं, डिपेंडिंग ऑन द पिगमेंट। इनके बॉडी में पिगमेंट क्या है, जो जो पिगमेंट इनके बॉडी में प्रेजेंट है उनके हिसाब से ये येलो, ग्रीन, ब्राउन, ब्लू और रेड कुछ भी कलर के हो सकते हैं। प्रेजेंस ऑफ टू फ्लैजेला, डायनोफ्लैजेलेट, नाम से ही हमें पता चल जाते हैं कि इसमें दो फ्लैजेला प्रेजेंट है। तो प्रेजेंस ऑफ टू फ्लैजेला, डायनोफ्लैजेलेट। ओके, cell wall has a stiff cellulosic plate on the outer surface. इसके outer surface में एक stiff cellulosic plates present होते हैं। Red dinoflagellate like goniolax make the sea appear red, called as red tide. Called as red tide. So what is red tide? Means red dinoflagellate goniolax makes the sea appear red. This is called red tide. What are the pigments present in dinoflagellate? Chlorophyll A, chlorophyll C, and xanthophyll. This is saxitoxin. What is saxitoxin, which is released by dinoflagellate? Saxitoxin is a toxin. So dinoflagellate toxin release करते हैं. Toxins released by such large number of dinoflagellate, and ये toxin release करते हैं पानी में. So पानी में जो marine animals जो है उस marine animals के लिए ये toxin harmful होते हैं. ठीक है. So example of toxin, saxitoxin, which is released by dinoflagellate. Ceratium. Ceratium is a dinoflagellate which shows bioluminescence. अब ये bioluminescence क्या है? Bioluminescence is the property of a living organism to emit light. This is bioluminescence. Bioluminescence means property of living organisms, property of living organisms to emit light. This is bioluminescence, and ceratium shows bioluminescence. Now, what are the example of dinoflagellate? Ceratium, goniolax. These are the examples of dinoflagellates. Next is euglenoids. अब euglenoids के characteristics क्या है? Euglenoids, they are freshwater organisms found in stagnant water. ये फ्रेश वाटर ऑर्गेनिजम्स हैं जो स्टैग्नेंट वाटर में मिलते हैं. नेक्स्ट इज प्रेजेंस ऑफ पेलिकल. नाउ पेलिकल क्या है? इंस्टेड ऑफ सेल वॉल they have a protein rich layer called pellicle. यूग्लिनोइड्स में सेल वॉल नहीं होते हैं. सेल वॉल की जगह एक प्रोटीन रिच लेयर होते हैं जो सेल वॉल की काम ही करते हैं. और ये प्रोटीन रिच लेयर यूग्लिना के बॉडी को फ्लेक्सिबल बनाते हैं, जो पेलिकल, जिसे हम पेलिकल कहते हैं. सो इंस्टेड ऑफ सेल वॉल they have a protein rich layer called pellicle which makes their body flexible. This is pellicle. This is pellicle. Next is presence of two flagella. दो flagella है, एक है short and एक है long. They have two flagella. One is short, another is long. Pigments क्या है इसमें? Their pigments are identical to those present in higher plants. Higher plants के तरह ही इनमें pigments रहते हैं. So their pigments are chlorophyll A, chlorophyll C, etc. Next is mixotrophic nutrition. Euglenoids में mixotrophic nutrition देखा जाते हैं. Now what is mixotrophic nutrition? ये अभी देखेंगे हम. They are facultative heterotrophs.
ये facultative heterotrophs and mesotrophic nutrition, they are related to each other. Now what is facultative heterotrophs? इसे पहले देख लो. ये जो यूग्लिना है, यूग्लिना सनलाइट के प्रेजेंस में फोटोसिंथेटिक है, बट जब सनलाइट नहीं रहते हैं, like absence of sunlight, they like heterotrophs. This is called facultative heterotrophs. So यहाँ पे न्यूट्रिशन जो है वो है मिक्सोट्रोपिक न्यूट्रिशन, क्योंकि ये फैकल्टेटिव हेटेरोट्रॉप्स है. जब सनलाइट प्रेजेंट है तब ये फोटोसिंथेसिस कर सकते हैं, क्योंकि इसमें हायर प्लांट्स के जो पिगमेंट्स है, यूग्लिना में भी वही पिगमेंट्स है. सो प्रेजेंस ऑफ सनलाइट, दे आर फोटोसिंथेटिक, बट एब्सेंस ऑफ सनलाइट, दे लाइक हेटेरोट्रॉप्स. So they are called facultative heterotrophs. Now reserve food. What are the reserve food? Paramylon. Paramylon are the reserve food. Paramylon or paramylum body. Paramylum or paramylum body. ये है इसके reserve food. Now they are connecting link between plants and animals. ये plants and animals के बीच connecting link है. क्यों? क्योंकि यूग्लिना में कुछ plants के characters भी है और कुछ animals के characters भी है. So they are connecting link between plants and animals. An example of euglenoids, euglena. Euglena is the example of euglenoids. Next is slime molds. Now, what are the characters of slime molds? They are saprophytic protists. They are saprophytic protists. Without cell wall. Slime mold में कोई cell wall नहीं है. So they are saprophytic protists without cell wall. But the spores possess true walls. स्लाइम मोल्ड्स में कोई वॉल नहीं है, लेकिन स्लाइम मोल्ड जो स्पोर प्रोड्यूस करते हैं उस स्पोर में ट्रू वॉल्स प्रेजेंस है. द नेक्स्ट कैरेक्टर इज द बॉडी मूव्स अलोंग डिकेइंग ट्विग्स एंड लीव्स एनगल्फिंग ऑर्गेनिक मटेरियल. दे फॉर्म प्लाज्मोडियम इन अनफेवरेबल कंडीशन. नाउ व्हाट इज प्लाज्मोडियम? Under unfavorable condition, they form a thalloid body called as plasmodium. Unfavorable condition में slime molds एक thalloid body form करते हैं जिसे plasmodium कहते हैं. Plasmodium. अब ये plasmodium का काम क्या है? ऐसे ही तो plasmodium form नहीं करेंगे, कुछ तो काम है. This plasmodium differentiate to form फ्रूटिंग बॉडीज. ये प्लाज्मोडियम डिफरेंशिएट करते हैं फ्रूटिंग बॉडी फॉर्म करने के लिए. तो प्लाज्मोडियम डिफरेंशिएट एंड फॉर्म फ्रूटिंग बॉडीज. फ्रूटिंग बॉडीज. एंड दिस फ्रूटिंग बॉडीज bear spores at their tips. So fruiting body bears spores at their tips. Fruiting body की जो tips है, tips में spore रहते हैं. Like this is fruiting body. This fruiting body's tip में spore present है. So plasmodium differentiate and form fruiting bodies. And this fruiting body bears spores at their tip. Spore producing body of slime mold is sporangium or fruiting body. This fruiting body is known as sporangium. Sporangium. और ये sporangium क्या करते हैं? ये sporangium स्पोर जो होते हैं, स्पोर प्रोड्यूस करते हैं, ये sporangium. So slime mold में spore producing body क्या है? Spore producing body of slime mold is sporangium और fruiting bodies. अब जो ये स्पोर है, ये स्पोर स्प्रेड कैसे होते हैं? These spores are spread by air current, by air.
एयर से ये स्पोर स्प्रेड हो जाते हैं. What are the examples of slime molds? Physarum. Physarum is a acellular slime mold. And Dictyostelium. Dictyostelium is a cellular slime mold. Remember this point. Physarum is a acellular slime mold and Dictyostelium is a cellular slime molds. Next is protozoans. Now, protozoans. Protozoans believed to be primitive relatives of animals. Protozoans को animals के primitive relatives भी कहा जाता है. कोई कोई साइंटिस्ट इसे primitive relatives of animals भी कहते हैं. All protozoans are heterotrophs and live as predators or parasites. Protozoans are heterotrophs. तो heterotrophs है तो या तो ये कोई dead decaying matter पे खाने के लिए डिपेंडेंट होंगे या फिर कोई लिविंग ऑर्गेनिजम्स पे. So protozoans are dependent on living organisms. So they are parasitic. Parasites. Parasites क्यों है? क्योंकि ये living organisms के ऊपर डिपेंडेंट है for nutrition. So they are believed to be primitive relatives of animals and they are heterotrophs and parasites. Parasites क्यों? क्योंकि ये living organisms के ऊपर डिपेंडेंट है. Now, protozoans are classified into four major groups. They are amoeboid, flagellated, ciliates, and sporozoans. Now let's see the groups of protozoans. First one is amoeboid protozoans. They are found in fresh water, seawater, or in moist soil. So these organisms live in fresh water, seawater, or moist soil. कहीं पे भी ये रह सकते हैं. They move and capture their prey by pseudopodia by putting out pseudopodia और false feet. ये मूव करते हैं या फिर अपना खाना जो कैप्चर करते हैं वो false feet जिसे हम pseudopodia कहते हैं उसके मदद से करते हैं. Like amoeba. Amoeba भी अपने चलना या फिर खाना जो है खाना कैप्चर करना ये सब pseudopodia की मदद से करते हैं. And presence of pseudopodia is a common trait between amoeba and WBCs, white blood cells. Marine forms have silica shells on their surface. Amoeboid protozoans के जो marine forms है उनके surface में silica shells present है. What are the examples? Entamoeba. Entamoeba is the example of amoeboid protozoan. Next is flagellated protozoan. Members of this group are either free living or parasitic. ये parasitic भी हो सकते हैं या फिर free living भी हो सकते हैं. Free living तो free living but parasitic अगर होते हैं तो ये कोई living organisms के ऊपर dependent है. They have flagella and the flagella helps in motility. Flagella presence है so ये flagella help in motility. They are motile because they have flagella. Flagellated protozoans, so flagella present. Example of flagellated protozoan, trypanosoma. Trypanosoma. It causes sleeping sickness. Sleeping sickness is a disease caused by trypanosoma. Next is ciliated protozoans. These are aquatic. Ciliated protozoans are aquatic. Moving and taking food by thousands of cilia. Ciliated protozoan. So cilia presence है यहाँ पे, इसीलिए ciliated protozoan नेम से ही हमें पता चल जाता है कि ये ciliated protozoan में cilia present है. ये चलते हैं और अपना खाना जो है वो खाना और चलना दोनों ये cilia की मदद से करते हैं. यहाँ पे कोई flagella नहीं है. Ciliated protozoan में जो move and taking food by cilia
contain a cavity that opens to the outside of the cell surface or presence of gullet. इस जो यहाँ पे जो cavity present है उस cavity को gullet कहते हैं. And it opens to the outside of the cell surface. Cell surface के बाहर ये जो cavity है ये opens होते हैं. Now example, paramecium. Paramecium is the example of ciliated protozoan. Now let's see the figure of paramecium. These are cilia which helps in moving and taking food. These are oral cavity or gullet. This opens outside to the cell surface, This is cytoplasm, this is macronucleus, and this is micronucleus. Ciliates differ from other protozoans in having two types of nuclei. सिर्फ ciliated protozoans में ही दो टाइप के न्यूक्लियस देखे जाते हैं, माइक्रोन्यूक्लियस एंड मैक्रोन्यूक्लियस. बाकी कोई भी प्रोटोजोन्स में टू टाइप्स ऑफ न्यूक्लियस प्रेजेंस नहीं है, बस ciliated protozoans में माइक्रो एंड मैक्रोन्यूक्लियस. Next is sporozoans. This includes diverse organisms that have an infectious spore-like stages in their life cycle. जो organisms के infectious stages उनके life cycle में present है, वो लोग सब sporozoans के अंडर में है. They are endoparasitic, locomotory organelles and contractile vacuole absent. Locomotory organelles and contractile vacuole यहाँ पे absent है. They are endoparasitic, so ये चल भी नहीं सकते क्योंकि locomotory organelle नहीं है इसमें. Example, Plasmodium. Plasmodium is the most notorious which causes malaria. Plasmodium causes malaria, a disease which has a staggering effect on human population. So the example of sporozoan is Plasmodium, which causes the disease malaria, and Plasmodium is the most notorious. Now, flagellar arrangement. There are 5 types of flagellar arrangement. Now let's see. First one is atrichous. A means absent. In biology, A means absent. So here flagella is absent. This type of arrangement में flagella absent. This is like that. Cell without flagella. No flagella. Next is monotrichous. Mono means single. So single flagellum at one pole of bacterium. Single flagellum at one pole of bacterium. This is a bacteria. And this is a single flagellum. Flagellum is the singular form of flagella. So monotrichous, in monotrichous, single flagellum at one pole of bacteria. One pole of bacteria, single flagellum. This is monotrichous. Example, Xanthomonas cytri. Next is Lophotrichous. 2 or more flagella at both ends. This is a bacteria. Now, in Lophotrichous, 2 or more flagella at both ends, like this. This is Lophotrichous. 2 or more flagella at both ends. Both side में 2 या फिर 2 से ज़्यादा flagella present. Example, Spirillum volutans. Spirillum volutans is the example of Lophotrichous. Lophotrichous means 2 or more flagella at both ends. Remember the figures. 2 or more flagella at both ends. Next is Amphitrichous.
Amphitrachus. Each single flagellum is attached at both ends. Single flagellum, both end में एक flagellum. One here, one. This is Amphitrachus. मोनोट्रिकस में क्या थे? मोनोट्रिकस में बस एक साइड में एक ही फ्लैजेलम, एक साइड at one pole of bacterium, one flagella at one pole of bacterium. But in Amphitrachus, each single flagellum is attached at both ends. Both end में एक single flagellum. Example, Nitrosomonas. Peritrichus. Numerous flagella are distributed all over the body. Numerous flagella. पूरे बॉडी में बहुत सारे flagellum distributed हैं. Numerous flagellum are distributed all over the body. This is Peritrichus. This is Peritrichus. So, example of Peritrichus, E. coli. Artrichus, flagella absent, no flagella, Artrichus. Monotrichus, single flagellum at one pole of bacteria. One pole of bacteria, single flagellum. Example, Xanthomonas citri. Lophotrichus, two or more flagella at both ends. Two or more flagella at both ends. Example, Spirilla volutans. Amphitrachus, each single flagellum is attached at both ends. Single flagellum at both ends. Peritrichus, numerous flagella are distributed all over the body. Example, E. coli. Now, gram staining. Gram staining is this. Gram staining क्या है? Gram staining is a process which distinguishes gram-positive and gram-negative bacteria. Gram staining method से gram-positive and gram-negative bacteria में difference कर सकते हैं हम लोग by coloring these cells red or violet. Gram staining developed by Hans Christian Gram. Hans Christian Gram ने gram staining को develop किया, so इसका नाम है gram staining. Now procedure क्या है gram staining का? All bacterial cell either is gram positive or gram negative are stained with crystal violet. पहले बैक्टीरिया को ये पॉजिटिव भी हो सकते हैं, नेगेटिव भी हो सकते हैं, उसको क्रिस्टल वायलेट से स्टेन किया जाते हैं. देन अप्लाई few drops of iodine. आयोडीन के कुछ ड्रॉप्स उसमें अप्लाई किए जाते हैं. उसके बाद 95% इथाइल अल्कोहल से उसको डिस्टेन किया जाता है. डिस्टेन्ड बाय 95% इथाइल अल्कोहल. If retain dark violet color, then it is gram positive. And if bacteria lost the stain, then it is gram negative. इथाइल अल्कोहल से डिस्टेन करने के बाद अगर डार्क वायलेट कलर रहते हैं तो वो ग्राम पॉजिटिव है. ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया डार्क वायलेट कलर, और अगर कोई भी कलर नहीं है तो वो है ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया. Now let's see the difference between gram positive and gram negative bacteria. The cell wall is rigid in gram positive bacteria, but in gram negative bacteria, cell wall is elastic. Gram positive single layered. Gram negative is multi-layered. Here see, gram positive is single layered, but gram negative is multi-layered. Peptidoglycan 16 to 80 nanometer thick in gram positive, but in gram negative it is 2 nanometer thick. Peptidoglycan ग्राम पॉजिटिव में 60 to 80 नैनोमीटर थिक है, लेकिन ग्राम नेगेटिव में 2 नैनोमीटर. इसीलिए पेप्टिडोग्लाइकन 2 नैनोमीटर थिक, but here 16 to 80 nanometer thick. So this is elastic क्योंकि पेप्टिडोग्लाइकन 2 nanometer thick, but this is rigid because peptidoglycan
60 to 80 nanometer thick. Now, cell shape of gram-positive. It may be spherical, rod-shaped, or filamentous. True branching is present in some members. तो ये spherical भी हो सकते हैं, rod shaped भी हो सकते हैं या फिर filamentous भी हो सकते हैं. True branching कुछ members में है. And gram negative is oval, spherical, straight or slightly curved rods, helical or filamentous. Some of the members have capsule or sheath. Example of gram positive: anthrax, clostridium, staphylococcus. And example of gram negative: E. coli, Treponema pallidum, Salmonella enterica. Now let's see the figure here. Peptidoglycan 60 to 80 nanometer thick, but here in gram negative peptidoglycan 2 nanometer thick. This is cell membrane. Gram negative is multi-layered. See, this is lipopolysaccharide, this is phospholipid, this is periplasmic space, but in gram negative no periplasmic space. And this is 2 nanometer thick peptidoglycan layer. Now bacterial disease. First one is gonorrhea. It is STD, means sexually transmitted disease. Gonorrhea caused by Neisseria gonorrhoeae. Tuberculosis caused by Mycobacterium tuberculei. BCG vaccine is given against TB. BCG means Bacilli calmette guerin. And DOTS, direct observation therapy, is for TB. Plague, Yersinia pestis. Causing bacteria is Yersinia pestis. And the vector of plague is Xenophila or rat flea. Vector of plague is Xenophila and rat flea. Plague is also called Black Death, or plague is also called Black Death. Diphtheria, Corynebacterium diphtheriae. डिप्थेरिया में कोटेड टंग भी देखा जाते हैं. नेक्स्ट इज कॉलेरा, caused by Vibrio cholerae. Now tetanus, Clostridium tetani. Anthrax, Bacillus anthracis. Anthrax is a bioweapon. Typhoid, caused by Salmonella typhi. Pneumonia, caused by Streptococcus pneumoniae. UTI, urinary tract infection, caused by E. coli. Antibiotics are used to treat bacterial disease. To learn difficult concept of physics, chemistry and biology within few minutes to crack NEET and JEE with fun, like, share and subscribe our new YouTube channel Shantu. You will get conceptual videos, highly effective notes, short tricks, mock tests and much more. Hope we shall meet there.